Ааспыт 2021 сыл сүрүн тэрээһинэ 10 сылга биирдэ ыытыллар Бүтүн Арассыыйатааҕы нэһилиэнньэ биэрэпиһэ дойдуга бүрүүкээбит уустук балаһыанньанан болдьооммут кэмиттэн тардыллан ааспыт күһүн түмүктэннэ. Биэрэпис кэмигэр улуус үрдүнэн сэттэ учаастак 53 биэрэпиһи ыытааччы үлэлээтилэр. Ыытыллыбыт биэрэпис сүрүн уратытынан электроннай тиһиккэ көһүү саҕаланна. Экспердэр бэлиэтииллэринэн бу тиһэх олохтоммут үгэһинэн ыытыллар биэрэпис буолар. Кини дааннайдара дойду олоҕор инники сайдыытыгар быһаарар оруоллаахтар. Ааспыт сыл бүтүн Россия үрдүнэн наука уонна технология, өрөспүүбүлүкэҕэ доруобуйа оттон Сунтаар улууһугар үтүө дьыаланы оҥорооччу сылларын бэлиэтинэн аастылар. Баар балаһыанньанан сыл үгүс тэрээһиннэрэ, үбүлүөйдээх дьаһаллар төһө даҕаны онлайн ньыманнан бардаллар, дьон көҕө аҕырымнаабата. Төттөрүтүн куһаҕан үчүгэйдээх диэбиккэ дылы, бары таһымҥа оҕотуттан саҕалаан улахан дьон, тэрилтэлэр куйаар ситиминэн, сибээс аныгы көрүҥнэринэн үлэлииргэ ньымсатык киирбиттэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Сунтаар дьоно быдан былыргыттан үтүөнү өрө туппут иллээх-дэмнээх, аһыныгас, ыалдьытымсах майгылаахтарынан биллэллэр. Ол да иһин үтүө дьыаланы оҥорооччу волонтер сыла нэһилиэнньэ ортотугар улахан сэргэхсийиини, хамсааһыны таһаарда. Бу эйгэҕэ ордук эдэр ыччат көҕүлээччинэн, тэрийээччинэн буолбута астыннарар. Волонтер штабыгар бүгүҥҥү күҥҥэ 89 волонтер нэһилиэнньэҕэ ордук кыһалҕалаах, кырдьаҕас уонна уустук балаһыанньалаах дьонугар көмөнү тэрийэллэр. Үлэ араас форманнан тэриллэр. Акциялар, бырайыактар, субуотунньуктар. Нэһилиэктэргэ бу үлэ эмиэ сэргэхтик барда. Күннээҕи кыһалҕаны быһаарыыттан саҕалаан, саастаах араҥаҕа Тимуровскай көмө, булт этин, идэһэ аһылыгын, сир быйаҥын, үрүҥ аһылыгы түҥэтии, онтон да атыттар. Кириэстээххэ олохтоохтор бары саба түһэн тыа хаһаайыстыбатын бэтэрээнэ Лидия Данилова дьиэтин саҥардан туттулар. Манна тэрилтэлэр, олохтоохтор күн аайы график оҥостон, кыра оҕотуттан аарыма кырдьаҕаһыгар, нэһилиэк баһылыгар салалтатыгар тиийэ көмөлөһөн, дьиэ кыстыкка киириигэ силигэ ситтэ. Үтүөнү оҥорооччулар көмөлөрүнэн нэһилиэктэр тас көстүүлэрэ тубуста, саҥа искибиэрдэр, арт-эбийиэктэр баар буоллулар. Сунтаар улууһа республика судаарыстыбаннай былааһын толорор уорганнарын кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиир. Ол курдук сыл устата улуус бүгүҥҥү күҥҥэ уонна инники сайдыытыгар суолталаах боппуруостарынан республика салайааччылара элбэхтик сырыттылар. Госдума уонна Ил Түмэн депутаттара Галина Данчикова, Федосия Габышева, Андрей Николаев, правительство председателин солбуйааччы Михаил Никифоров, тыа хаһаайыстыбатын министрэ Александр Атласов, экология министрэ Сахамин Афанасьев. Тас дойдулары, атын регионнары, ол курдук Хотугу Осетияны, Татарстан Республикатын Лайшевскай оройуонун кытта сибээс олохтонон хардарыта туһалаах сөбүлэҥнэр түһэрсии республика таһымыгар үгүстэри сөхтөрдө. Демографическай уонна дьиэ кэргэн бэлиитикэтигэр мэлдьи даҕаны улахан болҕомто ууруллар. Бүддьүөт социальнай хабааннаах оҥоһуллар, үбүлээһин бары таһымҥа киһи ахсаанынан тыырыллар буолан, нэһилиэнньэ хамсааһына барыта кытаанах суокка-учуокка сылдьар. 2021 сыл алтынньы бастакы күннээ туругунан улууска нэһилиэнньэ ахсаана 23 680 киһи. Саҥа төрөөбүт оҕо ахсаана 243, ити ааспыт сылга тэҥнээтэххэ 10 оҕоннон элбэх. 156 киһи олохтон туораата, ааспыт сыллардааҕар аҕыйах 63 саҥа ыал үөскээтэ, 52 ыал араҕыста. Бу көрдөрүү уруккутааҕар улааппыт. Улууска дьон тастан кэлэн олохсуйуута көһөн барбыт дьону кытта араастаһыыта тэҥ сыһа, республика үрдүнэн 11 тыһыынчалаах оҕо Бордоҥ нэһилиэгин Ноевтар дьиэ кэргэннэригэр төрөөтө. Сунтаар нэһилиэгэр тэйиччи Өтөөкү түөлбэтигэр элбэх оҕолоох ыалларга 261 саҥа сир учаастактарын түҥэттилэр. 1994 сылтан биэһан уонна онтон элбэх сыл бииргэ олорбут ыаллары бэлиэтиир көмүс кинигэҕэ 10 ыал эбии киирдэ. Онон уопсайа 275 көмүс ыаллар бааллар. Сунтаардааҕы үлэннэн хааччыйыы киинигэр 881 үлэ көрдөөччү сырытта. Итинтэн 631 киһи үлэ миэстэтин булла. Уопсайа 157 киһи учуокка турар. Дьарыктаах буолууну көҕүлүүргэ республикаттан көрүллэр үбүлээһиҥҥэ эбии улуус бюджетыттан 1 мөлүйүөн үбүлээһин көрүллэн 272 эдэр дьон быстах үлэннэн хааччылыннылар. 15 киһи ордук наадалаах идэлэргэ үөрэннилэр, үлэтэ суохтары общественнай уонна быстах үлэлэргэ наймылаһыыга сайыҥҥы кэмҥэ оҕолор үлэлэрин төлөбүрүгэр туһаннылар. Улуус салалтата төһө да АЛРОСА үлэтэ аҕырымнаатар, хампаанньаны нефть-газ тэрилтэлэрин кытта былааннаахтык үлэлиир. Маныаха үгэскэ кубулуйан ыытыллар үлэ дьаарбаҥкалара ааспыт сылга үөскээбит балаһыанньаннан кэтэхтэн бардылар. Сэтинньи бастакы күнүнээҕи туругунан 40 киһи араас идэлэринэн АЛРОСА, Колмар, Прогноз, Полиметалл компанияларга үлэлииллэр. Доруобуйа харыстабылыгар нэһилиэнньэ ортотугар ыарыыны эрдэттэн сэрэтиигэ туһаайыллыбыт үлэлэргэ итиэннэ ковид-19 ыарыы содулун туоратыыга сүрүн болҕомто уурулунна. Ааспыт сылга улууска 27 саҥа исписэлиис үлэлии кэллэ. Ол иһигэр улуус киинигэр стоматолог-терапевт, неонатолог курдук сэдэх идэлээх биэс быраас. Исписэлиистэр земскэй быраас, земскэй фельдшер программаларынан кэлэллэр. Ол эрээри бүгүҥҥү туругунан 16 медицинскэй үлэһит тиийбэт. Доруобуйа харыстабылыгар бастакы медицинскэй санитарнай көмөнү оҥорор тиһиккэ модернизациялааһын программатынан Элгээйигэ, Тойбохойго, Сиэйэҕэ, Бордоҥҥо, Сунтаарга саҥа суһал көмө массыыналара кэлэн үлэлии сылдьаллар. Саҥа дьыл аҕай иннинэ КАМАЗ базатыгар специализированнай массыына кэллэ. Саҥа оборудование, аппаратура, ол иһигэр олус наадалаах стационарнай рентген-аппарат, флюорограф, көһөрүллэ сылдьар флюороаппарат, УЗИ аппарата кэлэн үлэлии тураллар. Ити барыта дьон доруобуйатын араҥаччылааһыҥҥа, эмтээһин көдьүүһүн үрдэтиигэ туһуланар. Аан дойдуну үһүс сылын аймыыр ковид ыарыы ааһан-араҕан биэрбэт. Пандемия саҕаланыаҕыттан 2281 киһи ыалдьыбыта бэлиэтэммитэ. Ол иһиттэн 442 оҕо. Хомойуох иһин бу кэм устата 41 киһи олохтон туораата. Кутталлаах ыарыыны бохсорго быһыыны ылыы суолтата улахан. Бүгүҥҥү туругунан улуус нэһилиэнньэтин 72 бырыһыана ковиду утары вакцинацияны ылла. Бу ыарыыттан харыстаныыны көҕүлүүр сыалтан улуустааҕы оперштаб үгүс тэрээһин үлэни акциялары ыытта. Алтонтан үөһэ саастахтарга босхо ИФА анаалыһа, автобуһунан сылдьан вакцинацияны тэрийии, Я вакцинирован 15 хамаанда кыттыылаах бырайыак, быһыыны ылбыт олохтоохторго 116 бириистээх акция онтон да атыттар. Улуус дьаһалтата социальнай-экономическай сайдыы пуондатын кытта резервнэй фондаттан киин балыыһаҕа 36 мөлүйүөн 233 тыһыынчаттан тахса суумалаах медицинскэй тэриллэри ылан биэрдэ. Ол иһигэр компьютернай томограф, икки искусственнай вентиляция аппарата, 16 кислороднай концентратор, онтон да атыттары. Алтынньы ыйтан коронавируснай инфекциянан ыалдьа сылдьыбыт дьону дириҥэтэн диспансеризациялааһын ыытылла турар. Маныаха спирограф диэн саҥа аппараты туһаналлар. 2022 сылга улуус 80 бырыһыантан кырата суох нэһилиэнньэтин вакцинациянан хабар, 6 ый кэнниттэн 100 бырыһыан хаттаан вакцинациялааһын уонна диспансеризациялааһын соруга турар. Үөрэҕирии эйгэтигэр төһө да пандемиянан сибээстээн үөрэх процеһа уустуктук аастар, бу эйгэҕэ үгүс ситиһиилэр бааллара үөрдэр. Бүтүн дойду таһымыгар национальнай бырайыактары олоххо киллэрии тиһигинэн IT-технологиялары, биир кэлим цифровизацияны баһылаабыт үөрэх тэрилтэтэ үөрэнээччи балысхан сайдыы тэтимигэр олорсон салгыы сайдар, конкуренцияны уйар кыахтанар. Бу тосхолунан уруккуга эбии улуус алта оскуолатыгар точка роста кииннэр баар буоллулар. Цифровая образовательная среда, цифровая экономика тиһиктэринэн оскуолалар түргэн интернет ситимигэр анал сайтарга, систиэмэлэргэ холбоннулар. Сунтаардааҕы политехническэй лицей дириэктэрэ Олег Сосин өр сыллаах таһаарыылаах үлэтин иһин норуот учуутала диэн үрдүк аат ылбыта бүтүн үөрэҕирии ситимин өрөгөй талаан түгэнинэн буолла. 2021 сыл улууска оскуолаҕа киириэн иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сылыгар аналла. Аан бастакы Туллукчаан оҕо сайдар киинин үбүлүөйүгэр анаан икки сыл устата окко сууламмыт оҕолор документальнай киинэ сүрэхтэннэ. Маныаха айар бөлөх киһини долгутар, ханнык баҕарар таһымнаах көрүүгэ кыттар кыахтаах айымньыны көрөөччү дьүүлүгэр таһаарбытын бэлиэтиир тоҕоостоох. Иккис нүөмэрдээх Сардаана оҕо сайдар киинэ «Лучший сельский сад» кэтэхтэн көрүү күрэскэ кыттан кыайыылаах аатын сүкпүтэ. Солнышко Ньургуһун оҕо саадтарыгар оҕо доруобуйатын чэбдигирдиигэ туһалаах туус хосторо аһылыннылар. Инники өттүгэр өссө үс үөрэх тэрилтэлэригэр маннык хостор аһыллыахтара. Сунтаардааҕы технологическай колледжка улуус дьаһалтатын хас да сыллаах туруорсуутун түмүгэр гаас, ньиэп эпэрээтэрдэрин бэлэмниир отделение аһылынна. Асчыт идэтигэр үөрэнэр студеннар «Вкус Якутии» республикатааҕы фестивальга икки сүрүн номинацияны ылан улахан ситиһиилэннилэр. Кэмпэндээйигэ сир уустара республикатааҕы үөрэхтээһин киинэ иккис сезонун оҕолору дьарыктыыр. 2021 сылга манна 187 оҕо сынньанна, дьарыктанна, доруобуйатын чэбдигиртэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар үлэ-хамнас үп-харчы кэлиитэ араас тосхоллорунан барда. Маныаха киинтэн үбүлээһини сэргэ улуус бүддьүөтүттэн үгүөрү үп көрүллэрин бэлиэтиир тоҕоостоох. Улууска ахсынньы бастакы күнүнээҕи туругунан хаһаайыстыба бары көрүҥнэригэр 14 339 төбө ынах сүөһү, ол иһигэр ыанньыга 5756, 14 223 сылгы, 189 сибиинньэ, 2191 көтөр бар. Кураан сайын сатыылаан 25 274 аҥаар тонна отучу көттүбүт. 3 тонна сиилэс, сенаж, оҕуруот аһын онтон да атын көрүҥнэргэ былаан ситэ туолбата. Ааспыт сылларга курдук күрэлээһиҥҥэ кыттыга сүбүнэн үлэ салгыы барда. Илимнииргэ ил тосхол саҥа хотонноро сайылык, Маар Күөлгэ икки сылгы базата үлэҕэ киирдилэр. Кэрэхсэбиллээҕэ фермердэр саҥа эбийиэктэрин табыгастаахтык, аныгы матырыйаалларынан илии үлэтин чэпчэтэр механизмнардааххынан тутталлар. Кэтэх хаһаайыстыбалар сүөһүнү эспэккэ салгыы иттинэллэрин көҕүлүүр сыалтан ыанньык төбөтүгэр 35 тыһыынчалаах көмө харчы бастакы транштара кэлэн күүс-көмө буоллулар. Уопсайа 2444 төбөҕө субсидия кээмэйэ 85 мөлүйүөн 400 тыһыынча солкуобай. Биэ төбөтүгэр 39 табаары оҥорооччуга 8 мөлүйүөн 238 тыһыынча 800 соккуобай субсидия төлөннө. Аграрниктар ынах, сылгы сүөһүнү сэргэ түргэнник ситэр салаалары, сүөһү аһылыгын хааччыйар үүнээйини, оҕуруот аһын тэҥҥэ тутан сайыннараллар. Бүлүүчээҥҥэ Андрей Максимов, Сунтаарга уонна Дьаархаҥҥа баазаланар быраатты Станислав Иван Семеновтар Түбэй Дьаархантан Михаил Комин, Тойбохойго Корниловтар курдук эрчимнээх, аныгы толкуйдаах эдэр фермердэр үлэлэрэ киһини кэрэхсэтэр. Күндэйэ сырдык аартык кооператива өр харайыллар үүтү, эт кэнсиэрбэтин оҥорон таһаарар автоклаб сыаҕын туруорда. Маннык оборудование Бүлүү бөлөх улуустарыгар биирдии баар. Нэһилиэнньэ саҥа саҕалааһыны сэргээтэ, бородууксуйа хамаҕатык барар. Агростартап тосхолунан улууска икки саҥа саҕалааччы фермер уонна биир дьиэ кэргэн хаһаайыстыбата граннар ыллылар. Уопсайа 9 мөлүйүөн 126 тыһыынча үс мөһөөк солкуобай. Ити ааспыт сыллардааҕар элбэх. Хадаҥҥа сайыҥҥы водопровод үлэҕэ киирэн олохтоохтор үөрүүлэрэ үрдээтэ. Кэмпэндээйигэ улуус сайдыытын пуондатын көмөтүнэн Талыгыр бизонарий базата аһылынна. Бу бары дьаһаллар, саҕалааһыннар төрүт салаа салгыы сайдарыгар, престиһэ үрдүүрүгэр улахан суолталаахтар. Промышленность сайдыыны барҕардар кэскиллээх салаа. Кэмпэндээйитээҕи туус хампаанньата 800 тонна техническэй тууһу хостоон батарда. Итини тэҥэ анал сыахха оҥоһуллубут 30 тонна туус маҕаһыыннарга атыыланар буолла. 11 ый түмүгүнэн 53 тыһыынча тонна чох, сүүрбэ ыалай 58 тыһыынча тонна целлит хостонно. Кэмпэндээйи чоҕо олохтоох хочуолунайдары сэргэ Өлүөхүмэ, Ленскэй оройуоннарыгар туһаныллар. Устье нэһилиэгин территориятыгар Сунтаар индустриальнай паркаҕа Сунтаар целлит тэрилтэ бөдөҥ шлакоблоктары сэргэ пеноцеллит диэн аныгы тутуу матырыйаалын оҥорор сыаҕы үлэлэтэр. Манна сууккаҕа 1600 устуука тутуу матырыйаалын оҥорон таһаараллар. Улуус тутууларыгар бу сыахха оҥоһуллубут матырыйаал туһаныллар буолан, ыраахтан тиэйии таһыы ороскуота биллэ чэпчээтэ, дьыл хайа баҕарар кэмигэр ылан туһанар кыах үөскээтэ. Үүммүт сылга пеноцеллит Устье бөһүөлэгэр элбэх квартиралаах дьиэни тутууга аан бастакытын туһаныллыаҕа. Энергетика эйгэтигэр аныгы ирдэбилинэн үгүс өрөмүөн, эргэрбити саҥаннан солбуйуу, саҥаны киллэрии үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Энергетиктар тымныы кэмҥэ саахал тахсыбатын туһугар түүннэри-күннэри түбүгүрэллэр. Уот баҕаналарын уларытыыга энергетиктар үтүмэн үлэни ыыппыттарын бэлиэтиир тоҕоостоох. Улуус бары нэһилиэктэригэр оптоволоконнай сибээс ситимэ тиийдэ. Бүлүүчээн нэһилиэгэр улууска бастакыннан хас биирдии ыалга интернет ситимин киллэрэ сылдьаллар. Сунтаар суола-ииһэ үчүгэйинэн сураҕырар. Сунтаар Автодор тэрилтэ Бүлүү федеральнай суол кэрчигэр ааспыт сыллардааҕы үлэтин ситэрдэ. Тэрилтэ тэриллибитэ 15 сыллаах үбүлүөйүн көрсө былааны таһынан биир сыл уруттаан үгүс үлэни ыытта. Тойбохой нэһилиэгин иһинэн ааһар 3 километр усталаах толору инфраструктуралаах асфальт суолу оҥордо, нэһилиэнньэ көрдөһүүтүнэн сеттуонтан тахса ыал олбуоругар түһэр суоллары оҥордо. Айан суол тэрилтэ эмиэ асфальт оҥорор собуоту туруоран, кутан өттүгэр асфальтааһыны саҕалаата. Итини тэҥэ суолу оҥорооччулар Хара, Угуйа, Күндээй күрэхтэргэ тимир-бетон тирэхтээх муосталары оҥордулар. Муниципальнай суолталаах суоллары көрүү-истии, оҥоруу 2021 сылтан улууска субсидия быһыытынан кэлэр буолла. Бу өттүгэр элбэх үлэ, былааннар бааллар. Төһө да экономическай уустук сыллар бүрүүкээтэллэр, тутуу тэтимнээхтик барар. Маныаха тутуулар араас федеральнай, республиканскай уонна улуус тосхоллорунан барар буолан үтүө түмүктэрдээх. Улуус киинигэр демография национальнай бырайыагынан 204 миэстэлээх Солнышко оҕо сайдар киинэ аһылынна. Кириэстээххэ 120 миэстэлээх таас оскуола үлэҕэ киириэҕэ. Тыа сирин сайыннарыы программанан Сунтаарга бассейннаах спортивнай комплекс бастакы уочарата, Күндэйэҕэ биэһэн миэстэлээх уһуйаан үүммүт сыл ахсынньытыгар үлэҕэ киирэрдии тутулла тураллар. Сотору кэминэн Бүлүүчээҥҥэ бу тосхолунан тутуллар спортивнай чэбдигирдэр киин аһыллыаҕа. Мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ программанан Илимнииргэ кэтэһиилээх спортивнай-культурнай комплекс үлэҕэ киирдэ. Ыртыска спортивнай чэбдигирдэр киин тутулла турар. Хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан 2019 сүбэ биэс сылларга улуус үрдүнэн 197 хаарбах дьиэттэн 1130 киһи көһөрүллүөхтээх. Ааспыт сылга бу хайысхаҕа үтүмэн үлэ барда, үөрүү тосхойдо. Сунтаарга 47 квартиралаах түөрт этээстээх, биэс этээстээх 88 квартиралаах дьиэттэн 29 квартира, Илимнииргэ, Аллыҥаҕа аҕыстыы, Кутанаҕа 12 квартиралаах дьиэҕэ үлэҕэ киирэн, олохтоохтор саҥа сылы саҥа дьиэлэргэ көрүстүлэр. Нэһилиэнньэлээх пууннары тупсаран оҥорууга, олох хаачыстыбатын тупсарыыга норуот бюджета, олохтоох инициативаны өйөөһүн, тупсаҕай эйгэ бырайыактарынан элбэх үлэ барда. Үүммүт сылга «Жилье. Городская среда» национальнай бырайыак сүүмэрдээһинигэр көхтөөхтүк кыттан, улуус киинигэр Ленин болуоссатын тупсарыыга 30 мөлүйүөн үбүлээһин көрүлүннэ. Улуус культуратын үлэһиттэрэ билиҥҥи мөҥүрүөн сайдыылаах кэмҥэ сахалыы тыыны, төрүт үгэһи, сиэри-туому, утуму-ситими өрө тутан кэскилгэ туһаайан үлэлииллэр. Пандемиянан сибээстээн сыл үгүс өттүгэр хааччахтааһын условиятыгар үлэлээтилэр, тэрээһиннэр онлайн бардылар. Сергей Сибиэрэп Кыыл Уолун оһуорун үҥкүүтүн киэҥник биллэрэр уонна ыһыахха бэлэмнэнии сыалынан үлэ коллективтарын ортотугар сүүһүнэн дьон кыттыылаах үҥкүү көрүүтэ ыытылынна. Талааннаах дьоммут республика таһымыгар эрэ буолбакка, Россия аан дойду көрүү күрэхтэригэр ситиһии көтөллөнөн кэлэллэрэ сылтан сыл элбээн иһэр. Элбэхтэн аҕыйаҕы аттаатахха, ахсынньы ыйга Москубаҕа этно-эрата Азия норуоттарын муодатын көрүүтүгэр Сунтаар маастардара аан дойду ааттаахтарын кытта тэҥэлэһэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Сунтаартан саҕыллыбыт Алыптаах мааска республикатааҕы норуот тыйаатырдарын алтыс фестиваля Сунтаарга буолан ааста. Манна сэттэ улуус тыйаатырдара кэлэн бастыҥ айымньыларын көрдөрдүлэр. Саха литературатын биһиктэспит суруйааччы Алексей Күндэ төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр сыл устата былааннаахтык бардылар. Түмүктүүр тэрээһин Дьокуускай куоракка үрдүк таһымнаахтык ааста. Биир дойдулаахпыт Наталья Михалева-Сайа Сунтаартан бастакыннан норуот суруйааччытын үрдүк аатын ылыыта «Неравнодушный гражданин» Уһук Илиҥҥи регион общественнай бириэмийэтигэр Тускулаана уонна Людмила Пустолякова сүрүн кыайыылаахтарынан ааттаммыттара бу барыбыт ситиһиибит, киэн туттуубут. 2021 сыл түмүгүнэн улуус култууратын салалтата биир идэлээхтэрин ортотугар бастыҥ көрдөрүүлээҕинэн ааттанна. Пандемия бастакы сылыгар предпринимательство улахан охсууну ылбыта. Ааспыт сылга табаарынан уонна аһынан-үөлүнэн эргинии арый тубуста. Маннык көрдөрүү предпринимателлэр баар балаһыанньаҕа сөптөөхтүк дьаһаммыттарынан, өрөспүүбүлүкэттэн уонна улуустан балай эмэ суумалаах субсидияларынан туһаммыттарынан быһаарыллар. Социальнай контрагынан уонна уруккуттан үлэлиир эйгэлэрин кэҥэтэн нэһилиэктэргэ өҥөнү оҥорор, уһанар, астыыр-үөллүүр предпринимателлэр үчүгэйдик дьаһанан үлэлииллэр. Татыйына фирмата 40 сыл быраҕыллан турбут таас бэкээринэ дьиэтин оҥостон, килиэби уонна бурдук аһылык астыыр бүтүн собуоту тэринэн үлэлии сылдьар. Төһө да уустук кэм бүрүүкээбитин иһин, улуус киинигэр предпринимателлэр кэнники кэмҥэ алта саҥа эргиэн дьиэлэрин туттан киллэрбиттэрин киһи астына, хайгыы көрөр. Сунтаарбыт улууһугар сыллата физкультуранан уонна спортунан дьарыктанар дьон ахсаана элбээн иһэр. Бүгүҥҥү туругунан нэһилиэнньэ 47 бырыһыана дьарыктанар. Улуус спортсменнара 23 республикатааҕы турнирдарга, 15 чемпионаттарга, ону тэҥэ Уһук Илин, Россия, дойдулар иккардыларынааҕы аан дойду, Европа чемпионаттарыгар ордук көҥүл тустуу, хапсаҕай, мас тардыһыы көрүҥнэригэр ситиһиилээхтик кытыннылар. Сүүрүүгэ Наталья Леонтьева, олорон эрэ волейболга Алена Дмитриева Россия сүүмэрдэммит хамаандаларын састаабыгар киирэн Паралимпиадаҕа тиийэ аан дойду саамай престижнэй күрэхтэһиилэригэр бириистээх миэстэлэргэ тиксэн биир дойдулаахтарын үөртүлэр. Аллыҥа оскуолатын учуутала Тимофей Большаков Тыгын оонньууларыгар кыттан сүүрүүгэ барыларын хотто. Оттон Хадан нэһилиэгин олохтоохторо саха телевидениетын кубогар аан бастакынан улуустан бэйэлэрин баҕаларынан тиийэн ситиһиилээхтик кытыннылар. Алкивиад Иванов аатынан Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир оскуола төрүттэммитэ 15 сылын бэлиэтээтэ. Оскуола ааспыт сылларга улуус спортивнай ситиһиилэрин кынаттаабыт кыһа буолар. Ааспыт сайын Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россия үрдүнэн улахан хоромньулаах, уһун-киэҥ болдьохтоох ойуур баһаардара турдулар. Сунтаар улууһугар ыам ыйын 14 күнүттэн саҕалаан күһүн хойукка диэри 118 ойуур баһаара тура сырытта. Ойуур баһаарын умуруоруга 2193 олохтоох нэһилиэнньэ бары тэрилтэлэр, лесхоз, специализированнай этэрээттэр, 219 единица улахан техника үлэлээтилэр. Баһаардар дьон дьалаҕай сыһыаннарыттан уонна кураан күн-дьыл содулуттан буоллулар. Нэһилиэнньэлээх пууннарга сорох кэмнэргэ биэстии километрга тиийэ чугаһыы сырытта эрээри, бүттүүн турунан кытарар куттала киэр быраҕылынна. Биллэн турар, сайылык сир, оттуур ходуһалар, күрүөлэр эмсэҕэлээтилэр. Федеральнай киинтэн, Абакантан, Дьокуускайтан, Бурятияттан 85 киһилээх Россия авиалесоохранатын этэрээттэрэ кэлэн улаханнык көмөлөстүлэр. Биэс уоту муруорар анал Б-200 Ил-76 байыаннай самолеттар уонунан тонна ууну бырахтылар. Баһаары умуруорууга үлэлээбит дьон сиэрдээхтик чиэстэннилэр. Улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Николай Александров ойуур баһаардарын умуруоруга дьайыылаах үлэтин иһин Россия президенин бочуотунай грамотатынан наҕараадаланна. Үүммүт 2022 сыл Сахабыт Республикатыгар улахан суолталаах бэлиэ сыл. Саха автономията төрүттэммитэ 100 сыла. Республикаҕа Ийэ сыла оттон Сунтаар улууһугар дьиэ кэргэн сыла саҕаланна. Ааспыт кэм уонна бүгүҥҥү күн үрдүк ааттарыгар сүгүрүйэн, ситиһиллибити чиҥэтэр, саҕаламмыты ситэрэр, сайдыыны түстүүр айымньылаах Саҥа дьыл ситиһиилээх буоллун.